mestre Daria e cun gjonde ligrie ti insegni il furlan, fasint une magjie. Tu imparis in cjase e in ogni lûc, cun bai ridadis e simpri cul zûc. O cûs, o imbastìs gnovis lezions, dutis in musiche cjantant lis cjançons. Ven duncje cun me, dami la man, zuie, cjante, rît, cres par furlan. Mandi amîs! Ben cjatâts al gno canâl, Mestre Daria. Sêso pronts al Nadâl? Vêso za tacât a preparâ l'arbul, a impiâ lis lusutis, a meti lis decorazions? Vêso za scrite la letare a Barbe Nadâl? E vêso za comprât cualchi regâl? Ben, però si à di visâsi che il Nadâl nol à di jessi dome spesis, regâi, zuiatui e tantis sorpresis. O vin di visâsi che il Nadâl al à di jessi une fieste che e insegne no dome ai furlans, a dâ la sperance ai fruts e ai anzians. E à di jessi une fieste che e insegne ai oms di dute la tiere a volêsi ben e a no fâ mai la vuere. E chest messaç jo e il professôr Giuseppe Tantaro o volìn mandâusal a mieç de gnove cjançon di Nadâl, che si intitule Il Nadâl nol è dome spesis. Buine vision. La vilie si cjante, il mangjâ al è pront, si festege il Nadâl par dut il mont. Si cjante, si zuie, si mangje, si sune, si augure passe tante fortune. Il Nadâl nol è dome spesis, regâi, zuiatui e tantis sorpresis. E je une fieste che e insegne no dome ai furlans a dâ la sperance ai fruts e ai anzians, al insegne ai oms di dute la tiere a volêsi ben e a no fâ mai la vuere. Nol è dome polente, fricole e panetons, il Nadâl al svee lis nestris tradizions. Nol è dome sarpintinis, cenons e musets, e je une fieste di pâs e di tant afiet. Il Nadâl nol è dome spesis, regâi, zuiatui e tantis sorpresis. E je une fieste che e insegne no dome ai furlans a dâ la sperance ai fruts e ai anzians, al insegne ai oms di dute la tiere a volêsi ben e a no part des regjistrazions a son stadis fatis li dal agriturisim Naunâl di Priole a Sudri, un tipic agriturisim di mont dal Friûl, ai pîts dal Zoncolan. Us conseìn di passâ a fâur visite par vivi zornadis in pâs e in armonie cu la nature e la tradizion. Ancje par voaltris fruts, une visite cui vuestris gjenitôrs e devente une biele ocasion di osservâ di dongje lis bestiis de fatorie, come i mus, lis vacjis e tancj altris animâi. O vin mangjât li dal ristorant e o vin preseât i plats tipics de cusine tradizionâl de Cjargne, scjaldâts dal fûc dal fogolâr, e ridût in compagnie dal personâl che nus à dât un maraveôs bon acet, fasintnus tornâ indaûr intal timp. Si ringracie la famee Filaferro Tantaro, tes figuris di Lucia Tantaro, Filippo Filaferro e la piçule Greta, che nus àn regalât la lôr presince par cerçâ e interpretâ ta chest video l'anime dal Nadâl furlan. E gracionis ae maraveose famee che da vite e anime al agriturisim Naunâl di Priole. Graciis a Maurizio Zoffi, ae femine Flavia Quaglia, che nus àn dât un straordenari bon acet. E lait a cjatâju, mi racomandi. O vês di savê che tal link in descrizion o varês la pussibilitât di cjatâ un biliet in PDF, un biliet cu la cjançon di podê regalâ par Nadâl, lis peraulis de cjançon e l'MP3 di Il Nadâl nol è dome spesis. Duncje, se o volês, o podês discjamâ. Ogni setemane us saludarai cuntun sprot diferent. A Nadâl si svuedin lis cjalcis, ma si jemplin i vistîts. Va ben, dai, dal mês di Zenâr mi metarai in diete. Mandi, mandi, e mi racomandi, staitmi daûr al canâl Mestre Daria e metêtmi un poleâr par sù. Mandi, a la prossime. Bon Nadâl.